Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayanebandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogā vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayanibandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvaroga vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ, namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayanibandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogā vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. catuvīsati buddhūti, yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttihi jalanandanumuttamaṃ, anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ, ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvarogā vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ, namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānando te mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sabbabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsatibuddhoti yo bhavissati uttamaṃ, pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, Pāramī te jalaṃ hoti sabbabandhanachedanaṃ. Ānando te mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhehi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo te namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhoti yo bhavissati uttamaṃ. Pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānando te mahātheraṃ dhīraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhi yena dhammānubhāvato, yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ, pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato, sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ, asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ, sarvaroga vinassantu, sarvabandhanachedanaṃ, yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ, pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare, pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ, yena bhikkhu mahātheraṃ Sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhi yena dhammānubhāvato yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato munindoti. Namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catuvīsati buddhūti yo bhavissati uttamaṃ pāramī balayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti sri lokabuddhi yena dhammānubhāvato. Yantra mantra haraṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasa tejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvarogā vinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma grahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharājā sarvadosavināsanaṃ. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.